ase, ami la OC, women OC madam. Moi tai ke time dibo etia, apni khan ke olop briefing dibole karne. Good morning to all. Moi dusra eku nakobo. Eni ekta duita moikhan maiki khan laga power tu ki ase etu olop duita kobo. Moikhan aji apni khan kiman participant ase, bishi proud feel kuri ase. Iman saal bachi te this time hi free ase. Etu karne maiki khan kiman jun participate kuribole ase, etu mon te bhabna kuribi. Maiki pra napare eku nai de. Maiki pra pare de. Mon te ekta strength, ekta proud feel kuribi. Etu karne sab sir khan pra kiman koi dishe, etu main important fauji tu discipline ase de. Main important fauji laga rules tu etu physical hi ase de. Apni kiman dikha puri thakile bi fauji te jabole physical te etu aji morning kura tu etu naparile tu meaningless hi ase. Etu karne apni la mon te bhabna kuribi, aji tu moi paribo. Ama baba logo moi bi service pai kena moikhan nishina ek din nohole ek din tu apni khan bi ahibo. Etu karne mon te bhabna kuribi, ekta proud feel kuribi, physical te pari kena apni khan fauji te guchi ase. Etu karne apni la mon te bhabna kuribi, aji morning tu moi paribo bhabna kuribi. Jodi apni dukh paise koile, sida sidi moikhan officer khan bi bishi thakibo, rasta te berai thakibo. Moi etu dukh ase eneka koi. Nohole tu gari tu uthibole try nakuribi. Aro apni khan laga saas lua time te ha ha koina muk te nalubi, bare ta khan nak te nalubi. Ena kuri kena apni khan ki aim ase, sir pra instruction kiman dise etu follow kuribi de koina olop.